J'ai terminé de nuit, mais c'est installé. Incroyable, demain je vous fais des plans les gars, parce que là on voit plus rien. Aileron brutalement installé. Le résultat me convient plutôt bien. C'est ce que j'espérais. Par contre, ce que j'espérais pas, c'est ça quoi. Attends. Tu vois? Ça va vite. Je vais le perdre. Donc, la proposition du jour, parce que finalement, c'est ma plainte qui fait pas bien son boulot. En bois, d'épaisseur de 12 mm, pour une plainte pour le carrelage, j'ai acheté ça à Leroy Merlin. La proposition du jour, c'est de virer la plainte et d'installer un réglé en alu de maçon. Brutalement! C'est que j'ai donné la mauvaise cote au ferronnier. Et en gros, la pâte, elle est comme ça, elle aurait plus dû être comme ça, remontée. Ça fait que mon aileron, il est un peu vers le bas, enfin beaucoup vers le bas. Je sais pas si tu vois. Alors, j'aimerais bien compenser. Soit je redonne l'équerre et je lui dis qu'il faut qu'il me rajoute 3 cm en hauteur. Soit je le fais à la sauce fait maison. Bon, aujourd'hui les amis, j'ai renforcé mon aileron. Cette fois-ci, c'est la bonne. Comme je vous ai dit, j'ai mis un réglé en alu de maçon dessous. Tu peux voir que le serrage des vis a brutalement enfoncé la tôle. Tu vois? Mais je peux te dire que c'est 2 fois plus rigide. Ensuite, j'ai commencé à mettre les mastiques plastiques sur toutes les têtes de vis et les trous que j'avais fait. Je suis en train de travailler sur la deuxième écope ici. Ça, c'est la deuxième écope d'air côté droit, qui est arrivée brute de décoffrage parce qu'on l'a fait une impression 3D. Si vous avez suivi, merci Arcatus, Nain, CH et tous les autres, Arnaud aussi, qui nous ont aidés pour la modélisation 3D de cette écope incroyable. Là, j'ai toujours mon pare-choc qui attend subtilement d'être peint. C'est pour un maintien aérodynamique supplémentaire. Voilà, donc j'ai plus qu'à penser de l'autre côté. Primaire plastique, après peinture. Lundi 25 septembre est un grand jour. Aujourd'hui, c'est un putain de grand jour. Pourquoi? Parce qu'on démarre le multidrift après 3 ans de dur labeur. Autant te dire que j'ai pas beaucoup dormi de la nuit. Parce que, je pense que tu t'en doutes, avant de l'amener chez Decourt Performance, je vais vous montrer les différentes modifications techniques que j'ai réalisées sur le Fiat Multidrift. Avant de partir démarrer, je te montre l'aileron. J'ai renforcé ça, comme je t'avais dit, avec un réglé de maçon. J'ai tout peint en rouge, un petit sticker que j'ai d'été sur le côté, c'est fini. 2 écopes sans coller. Ça tient super bien, franchement. Que la pare-brise, merci quoi. Là-bas aussi. Ça donne un effet brutal à la ligne. Bon, du coup, l'aileron fait moins gros avec les copes. Bon, la bonne nouvelle, c'est que j'ai réussi à mettre mon admission finalement dans la face avant. C'est rentré en force, mais c'est rentré. Hein, c'est relié ici, regarde. Hop, ça va directement au moteur. Et j'ai mis des beaux riselants qui vont bien. Et ça, il fallait le reprendre sur le conduit d'air filtré. Donc, j'ai mis un insert brutal là-dedans. J'ai relié. Ciao. Ici, tu arrives à apercevoir un petit bouchon bleu en silicone que j'ai rajouté après avoir perdu mes 25 litres de liquide de refroidissement par terre. Et je sais pas du tout où elle va celle-là. Le câble d'accélérateur est relié avec un beau câble, j'ai fait ça correctement. Et ça fonctionne. Ici j'ai bouché tous les trous qui pouvaient amener de l'air chaud dans l'habitacle. Avec des plaques d'antigravillon collant, autocollant. J'ai même mis ici parce que chaque fois que je passe le pied ça abîme. Et j'ai mis là, en fait j'en ai foutu partout. J'en ai mis là autour de la vitre pour faire étanchéité. Ici, il y avait un trou qui me plaisait pas, une petite plaque. Là, la tôle, elle est coupante, alors j'ai mis une borne à cheval. Et ici, j'en ai même mis ici, parce que je touche l'arceau et je vais tout l'abîmer. Alors j'ai mis une petite plaque. Et foutu partout, je te dis. De toute façon, on s'en bat les glaouis, maintenant on va démarrer parce que j'en peux plus.
Terre de fer. Freine fort. Ah, je freine fort. Plus fort. Ah, je freine fort. Plus fort. Freine fort. Ah, je freine fort. A few moments later. A few moments later. One eternity later. Il n'a pas le 12 volts. Il n'y a pas la 12 volts? Non. Et je suis sur la base des bobines, hein, donc c'est... J'ai pas mis Jules, hein, le contact. Allez, mets contact. Mais si j'ai demandé, je vais contact. Vas-y, essaye. Ah, j'ai 5 volts. Et de l'autre côté, tu as 5 volts aussi? Non, j'ai 5 volts sur un. L'autre, j'ai rien du tout. Sur l'autre, il n'y a rien? J'ai 5 volts sur la couleur. On va pas peut-être tout en fous, mais... Rouge et blanc. Et rouge et blanc. On a 5 volts sur rouge et blanc, oui. Donc il faut 12 volts. Le rouge et blanc, il vient d'un relais? Il vient du relais bleu, là. Ouais, le relais bleu est lié. Regarde. Regarde l'autre côté du relais, s'il est bien sur une masse. Il démarre. Ouais, elle démarre, elle a toussé, hein. Ouais. Elle a toussé plusieurs fois, ouais. Elle a toussé, elle a fait... Oh, Star Pilot, elle a toussé. Bon, on a trouvé. C'est cette petite masse qui n'est pas branchée. Et on va la brancher où? Ça marche sans, mon ami. On fait du morse. Putain, à distance, Richard, on a réussi. Et donc, du coup, on la branche ou pas? Allez, on te rappelle. Non, on démarre maintenant. Ah, démarre. Tu le tiens comme ça? Allez, vas-y. Allez. On tournera pas correctement. Ouais. Je suis vraiment content. Il a démarré. Bon, là, il tourne comme une patate. J'avoue, il tourne comme une patate, mais pourquoi? Parce qu'il n'y a pas de cartographie. Je vous rappelle qu'on a démarré sans cartographie, là. Donc, il n'y a aucune information au niveau du débit d'essence, débit d'air de ce calculateur. Là, il fait dodo, quoi. Donc, c'est normal qu'il tourne comme une patate. Donc là, la prochaine étape, c'est la ligne d'échappement, les lignes d'échappement. Ensuite, la cartographie sur banc d'essai. Et on pourra aller tourner. On a franchi une étape incroyable, celle du premier démarrage. Faut pas que je relâche la cadence parce que j'ai encore beaucoup de travail. Et pour fêter ça, rien ne vaut une bonne Corona.